tempat duduknya, apakah sudah nyaman? Sudah. Oke, gimana kabarnya hari ini? Baik. Gimana perjalanannya tadi? Itu sih biasa aja. Oke, biasa aja. Terlihat ya sangat bersemangat hari ini. Oke, kita semangat ya pagi hari ini ya. Mumpung masih pagi kita harus semangat. Oke. Sebelumnya boleh Teteh perkenalkan terlebih dahulu? Perkenalkan, nama Teteh Khairul Sipa. Di sini Teteh sebagai mahasiswa semester 5 di Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Sebelumnya, kamu pernah melaksanakan sesi konseling? Sudah pernah. Oke, berarti sudah tahu ya sedikit tentang sesi konseling. Boleh Teteh jelasin ulang lagi? Boleh. Oke, izinkan Teteh jelasin ulang ya mengenai sesi konseling. Sesi konseling yaitu pertemuan antara konselor dan konseli. Konselnya itu sebagai saya dan konselinya kamu. Di sini kita akan memecahkan masalah yang sedang kamu alami untuk mencapai tujuan yang ingin kamu capai. Begitu. Paham? Nah, dalam sesi konseling ini ada beberapa hal yang perlu kamu ketahui. Yang pertama itu yang namanya kerahasiaan. Di sini sesi konseling ini bakal Teteh rahasiakan kecuali ketika ini disebar, Teteh harus meminta izin terlebih dahulu dari kamu. Kemudian ada yang namanya keterbukaan. Teteh harap kamu bisa terbuka untuk menceritakan masalah-masalah yang sedang kamu alami untuk mencapai tujuan kamu. Nah, dalam sesi konseling ini terdapat 3 sesi terlebih dahulu. Ketika dalam 3 sesi ini masalah kamu sudah tercapai atau tujuan kamu sudah tercapai, mungkin kita bisa akhiri. Tapi kalau misal masalah kamu masih belum selesai, kita bisa lanjut dalam sesi selanjutnya. Kemudian Teteh izin untuk merekam sesi konseling ini karena sebagai dokumentasi Teteh ya. Teteh juga tidak akan menyebarkan video ini kecuali seperizinan kamu ke kita. Nah, kan sebelumnya Teteh pernah ngirim kamu intake info ya? Apakah kamu sudah isi? Sudah. Oke. Kamu itu diisinya apakah ada kesulitan dalam mengisinya? Ada sih yang bagian penyakit-penyakit itu. Itu kurang paham ya? Iya. Oke, tapi kamu isi? Udah, tapi di kaos ini karena emang nggak ada. Ya. Alhamdulillah ya kalau nggak ada. Kemudian apakah diisinya itu dibantu teman? Enggak, sendiri. Oke, sendiri bagus dong ya. Berarti benar pure sendiri. Iya. Oke, kan dalam interview kamu itu terdapat deskripsi masalah yang sedang kamu alami, ya kan? Boleh diceritakan ulang masalah yang kamu alami sekarang? Jadi waktu aku isi interview aku nulis masalah. Aku ini ngerasa lonely gitu. Jadi ngerasa kesepian. Iya, ngerasa kesepian sama ada ketakutan gitu juga. Kesepian dan ketakutan. Kesepian dan ketakutan yang seperti apa? Misal lagi di kosan, kan kalau ngekos aku sendiri ya nggak bareng teman, jadi ngerasa sepi gitu apalagi udah malam gitu kan, kayak bener-bener ngerasa sendiri. Terus ngerasa ketakutan itu keinget keluarga di rumah, takut kenapa-napa jadi kepengen pulang terus. Jadi kamu tuh merasa takut dan merasa kesepian ketika sedang di kosan dan ketakutan tentang keluarga kayak gitu. Nah, bisa diceritakan ketakutan apa tentang keluarga? Takut meninggal. Takut meninggal berarti kayak lebih ke paranoid ya? Nggak tahu. Kayak kecemasan gitu, kecemasan tentang orang-orang yang kamu sayangi kayak gitu. Oke, ketika kamu merasa perasaan ketakutan, kesepian, apa yang kamu lakukan saat itu? Biar nggak ngerasa kesepian. Ya, biar nggak ngerasa kesepian ya. Biasanya kayak lihat TikTok itu kayak scroll sosmed. Iya, tapi lebih ke TikTok aja sih. Oh, jadi condong ke TikTok Iya. dibandingkan sosmed yang lain. Terus Apa lagi? kayak nonton film gitu, atau drakor, terus sama main game. Main game apa? Mobile Legends. Oke, Mobile Legends. Apakah ada keseruan saat main Mobile Legends? Ada sih. Perasaan apa yang kamu alami ketika misalkan tadi itu scroll TikTok ya, menonton terus main ML, apa
TikTok emang senang kadang ketawa-ketawa karena ada video lucu, tapi kadang juga tiba-tiba sedih, nangis karena ada video tentang orang tua kan, langsung ingat lagi. Terus kalau misalkan nonton film ya biasa sih enjoy aja kayak Kalau filmnya sedih ya sedih, kecil. ya gitu. Tapi aku lebih senang film yang emang apa sih namanya nggak sedih gitu, yang happy happy. Jadi kayak happy ending juga gitu. Iya. Terus juga sama kalau main game ya itu nggak bisa dibilang senang juga sih. Kadang kan main game ada kalah menang. Iya, Kalau gitu. menang ya kita happy, kalau kalah ya karena kita kesel, sedih gitu ya. Ya tapi kalau misalkan aku nggak dari kekalahan sih. Jadi kalau misalkan sekalinya kalah di game suka kesel, kayak pengen marah. Kesel marah ya. Terus kan tadi tuh kemudian kan ada ketakutan nih, ketakutan dalam keluarga, misal tadi tuh hal yang sangat berpikiran negatif gitu. Nah, perasaan apa yang kamu rasakan saat itu? Kayak mau nangis aja sih, sedih gitu. Sedih. Kenapa kamu berpikiran kalau misal keluarga kamu pasti bakal kayak gini, misal meninggal dari kayak kamu ya, terus misal hal-hal yang berbau-bau negatif gitu. Kenapa kamu berpikiran seperti itu? Kenapa kamu nggak berpikiran positif? Oh iya, mungkin keluarga saya lagi nonton TV, atau keluarga saya lagi happy gitu. Kenapa kamu berpikiran seperti itu? Karena kan liat TikTok tuh ada yang video lucu, ada yang enggak. Nah ada waktu itu beberapa kali, enggak cuma satu video, emang ada beberapa video yang lewat tentang orang tua yang meninggal. Dianya lagi di kosan, terus tiba-tiba dapat telepon dari keluarga di rumah disuruh pulang, ternyata orang tuanya meninggal atau gimana. Jadi kepikiran, terus langsung buka komenan, ternyata banyak yang ngalamin hal yang sama si pembuat video tersebut. Jadi ngerasa jadi kamu tuh merasakan hal yang sama karena Iya. kamu juga anak kosan ya. Oke, terus tindakan apa yang kamu lakukan ketika kamu kan tadi tuh merasa sedih nih, senang, terus kayak nano-nano gitu kan, banyak hal emosi-emosi yang kamu rasakan. ya balik lagi sih kayak nonton film kayak gitu aja. Kayak gitu aja kan. Kalau misalnya nih kamu tuh merasakan kalau oh ya aku tuh udah nonton TikTok nih, TikToknya sedih, terus orang tuanya juga maksudnya tuh TikToknya tentang orang tua, terus kamu kepikiran dengan orang-orang rumah. Nah, apa yang kamu lakukan waktu itu? Apakah kamu menelpon orang tua kamu? Enggak sih, Atau kamu menangis atau lebih gimana? nangis aja sih kan, langsung tiba-tiba nangis. Tapi kalau nggak gitu ya langsung di scroll lagi. Tapi kadang emang dibaca terus gitu. Jadi kamu tuh kayak terhipnotis sama video tersebut. Iya. Ketika videonya sudah selesai ya udah, berarti kamu emosi yang kamu keluarkan yang nangis, sedih kayak gitu ya, enggak yang menelpon sampai orang tua kayak gitu, Enggak sih. pernah tapi kayak gitu? Bukan akunya, terus pernah waktu kan ditelepon sama orang tua posisi lagi main game juga. Nah di VC, nah aku nggak bisa keluar dari game karena emang kan aku fokus main game, tapi aku juga nggak bisa nolak telepon, jadi kan main sambil VC. Nah tapi sebelum pas mau ditutup sama orang tua, teleponnya kan emang lagi VC gitu, masih ada mukanya. Sebelum tutup aku SS, jadi kayak ngerasa takut itu kalau VC terakhir atau gimana gitu. Iya, jadi ada rasa ketakutan ya. Oke, apakah ada momen khusus kayak momen tertentu nih ketika kamu merasa kesepian? Kayak momen-momen, kan kamu tuh merasa kesepian saat malam hari nih, kan ada tuh momen kayak kamu merasa kalau kesepian tuh menangis atau gimana gitu. Kesepian sih nggak sampai, iya nggak lama juga, cuman pas beberapa menit kayak ngerasa kesepian. Enggak lah, aku ngalihin ke game atau apa gitu. Ke hal-hal yang kamu sukai gitu. Iya, itu paling kejadian pas malam doang. Kalau emang pagi sampai sore kan lagi di, enggak sih, pagi atau sampai siang kan kuliah ya. Terus kalau sorenya, iya, terus sorenya juga emang bukan emang di kosan sih kalau sore, cuman bahas pasti ada orang yang lalang gitu ya, atau teman datang itu gak sih ngerasa Ada biasa aja. teman. Iya
aja gitu, walaupun emang gak ada teman di sini, tapi kan kalau sore itu masih banyak ya orang di luar gitu. Iya. Ya jadi biasa aja nggak Jadi ngerasa merasa ada teman walaupun di sininya nggak ada siapa-siapa Iya. ya, karena banyak orang yang berlalang di depan. kalau misalkan malam emang benar-benar udah sepi. Oh di sini mah emang sepi ya. Gimana nih cerita hidup kamu akhir-akhir ini, boleh ceritakan nggak? Kayak apa yang kamu rasakan, kemudian apa yang kamu alami, kamu punya kejadian-kejadian menarik atau kejadian-kejadian yang menurut kamu itu sedih, senang, boleh kamu ceritakan? Kalau diingat agak lupa ya. Ya akhir-akhir ini misal sehari atau 2 hari ke belakang gitu. Gak ada kejadian sedih sih kalau kata aku. Syukurlah tuh, sebenarnya Kayaknya enggak. happy aja. Cuman untuk beberapa hari kemarin tuh bukan sedih sih, lebih ke galau. Bukan sedih pengen nangis ya, cuma galau keingat seseorang yang merasa Someone. ya Iya. cowok gitu lah ya. Mm-mm. Dulu sempet dekat gitu lah sama dia, Mm-mm. tapi karena ada satu hal yang emang ya harus bisa ya udah gitu, terus lost kontak. Nah udah beberapa bulan, kayak udah lama gitu lost kontak. Terus kemarin ketemu lagi, ternyata aku sama itu masih followan juga di enggak di game. Di game. Jadi kan emang waktu itu ketemu awalnya di game juga, di game terus pindah ke WA, terus ke IG, terus ke TikTok. Cuman waktu karena masalah itu WA di blok sama aku, IG sama TikTok di blok, terus di game juga di unfollow sama aku. Nah terus waktu itu aku ketahuan akun dia tuh karena di akun game aku yang satunya lagi. Jadi aku punya akun lain, iya. Waktu di akun lain tuh ternyata masih follow sama dia, terus aku chat kayak pengen chatan lagi sama dia tapi gengsi. Apanya kayak masih ada Jadi di kamu terus. tuh merasa awalnya tuh merasa kehilangan. Iya. Terus apa yang kamu lakuin tuh? Kan kamu gengsi nih, kamu gak mau chat, tapi kamu lakuin chat apa enggak? Ya chat sih, aku bilang aku orang kenapa nggak mau nyapa, digituin doang sih. Terus kata dia siapa ini, terus dia nyebut nama aku yang panjang gitu, nama panjang. Terus iya kan. Terus habis itu kan sempat chatan, tapi chatan tuh nggak intens, cuma ya udah tanya kabar terus gitu lah. Terus kontak lagi. Aku unfollow lagi soalnya kayak gak enak sih. Iya. Kayaknya dia deket sama cewek lain atau gimana nggak tahu sih. Kamu kayak merasa yang kayak gitu, merasa kehilangan awalnya. Iya sih, karena emang Awalnya soalnya deket. iya, terus tiap waktu tuh emang ditemenin terus telepon kayak beberapa jam gitu diteleponin. Kayak itu merasa membuat kamu merasa senang. Iya, waktu kan aku ngerasa kesepian tuh di kosan. Iya, Terus waktu iya. itu dekat sama dia malah ditelepon, ditemenin gitu, ditemenin Jadi kamu ngobrol. tuh merasa ada teman. Oke, apakah ada kejadian yang menurut kamu hal yang paling berharga dalam kehidupan kamu? Berharga. Pasti adalah satu kejadian yang menurut kamu kayak terharu lah, sedih lah, senang, kayak senangnya ada, sedihnya ada. Kalau menurut aku mah aku kan punya teman, tapi emang jarang banget berinteraksi, kayak jarang lah kayak main kemana-mana sama teman gitu, lebih sering di rumah. Jadi kayak kan kalau orang lain tuh kebanyakan punya temen tuh langsung main gitu kan. Langsung kayak Iya gitu. Kalau aku tuh emang ngerasa kalau dibilang punya temen ya punya, tapi nggak sedekat itu kan. nggak kayak bestie. Iya, nah terus jadi aku ngerasa susah buat berteman sama orang lain, tapi aku juga ngerasa bersyukur punya keluarga di rumah, karena Yang benar-benar iya gitu kan, walaupun aku nggak punya teman emang sedekat banget. iya, aku masih ada orang tua yang jadi kalau misalkan aku mau kemana-mana suka di ayo gitu, jadi nggak sama teman terus. Iya, jadi kamu tuh kayak adalah selain kamu nggak punya teman yang benar-benar deket banget sama Iya. kamu, tapi kamu punya keluarga yang benar-benar support sama kamu gitu. Oke, bagus banget berarti ya. Berarti ada senang dan sedihnya juga ya di situ. Nah, gimana kalau misal kita nih membuat cerita yang dimana cerita itu yang akan membuat kamu merasa senang di masa depan, entah itu ceritanya akan kejadian atau tidak, tapi bolehkah kamu kayak menceritakan hal-hal yang ingin kamu lakukan di masa depan?
contohnya nih kalau misal teteh nih, teteh pengen nih jadi nanti di masa depan nih teteh pengen jadi dosen kayak gitu. Nah kamu gimana nih, boleh ceritain? Ya enggak, kayak Oke. kamu tuh pengen jadi ini Yang bakal panjang. gak apa-apa, ceritain aja, kita di sini bercerita, gak apa-apa. Buat beberapa tahun sekarang aja ya, misalnya 2 tahun ke depan. Iya gak apa-apa, untuk intinya untuk masa depan Oh kamu. ya, pokoknya masa. Jadi yang pertama tuh kan sekarang semester 3. Iya. Pengennya waktu semester 3, 4, 5, 6 pokoknya sampai akhir semester nanti semester 7 atau 8 ya. 8 ya. Nah, pengennya tiap next semester tuh IPK aku naik terus. Berarti nilai kamu tuh pengennya naik. Iya. Dan sekarang apakah naik? 0,1 doang. Ya nggak apa-apa. Walaupun 0,1 tapi kamu sudah berusaha untuk naik gitu. Jadi grafiknya naik gitu kan ya. Apa itu udah termasuk peringkat, itu harus diapresiasi. Udah bagus banget kamu. Nah, naik ya. terus emang di semester terakhir dapat IPK 4 kalau bisa, tapi nggak tahu ya, Nggak karena agak apa-apa, susah. nggak susah kalau kitanya mau berusaha. Dan kamu pasti bisa. Kita kan nggak tahu kalau misal dari awalnya emang kamu pengen nilainya benar-benar sempurna, terus kamu usaha kamu bagus, ya namanya juga ikhtiar ya, jadi kamu harus berusaha. Nggak apa-apa. Berarti nilai kamu pengen sempurna ya? Ya pengen sih. Ya nggak apa-apa, berarti kamu harus lebih berusaha lagi dari sekarang kayak gitu, dari mulai sekarang. Terus udah gitu lulus, pokoknya aku tuh lulus tuh pengen ya kayak kerja gitu kan. Ada beberapa orang, gak beberapa orang, banyak orang juga yang habis lulus susah buat cari kerja ya gitu kan. Jadi kamu tuh pengen setelah lulus tuh langsung bekerja. Ya di kalau kan aku BK, kalau bisa jadi guru BK di sekolahan aku yang dulu gitu, antara SMP atau SMA bekas aku dulu gitu. Jadi alumni gitu. Iya bakal, jadi biar deket sama rumah terus. Ya kayak nostalgia. Iya gitu. Terus kalau udah gitu ya bener sih pengen terus jadi PNS juga. Jadi pegawai negeri ya. Iya. Oke. Pokoknya abis kerja itu nggak jauh dari situ jadi PNS gitu lah. Iya. Kenapa kamu pengen jadi PNS? Karena terjamin gak sih? Iya sih benar, emang terjamin, entah itu dari segi gaji ya, terus Pensiunan juga itu terjamin. Iya. Berarti kamu harus lebih berusaha lagi. Kalau kan sekarang PNS tuh kayak ujiannya dengan teman-teman sekitar ya, pasti agak susah. Jadi kamu harus tetap berusaha mulai dari sekarang. Terus kalau udah gitu apa ya? Ya pokoknya orang tua jangan meninggal dulu gitu ya, harus Ya, sehat. kamu jadi orang tua tuh harus lihat kesuksesan kamu loh. Jangan sampai sukses juga, sampai apa tua juga harus. Iya kan, kesuksesan nggak mudah doang, sampai tua juga pasti sukses. Oh iya, maunya ya, pengen ngasih teman sama orang tua lah Oke. gitu. Oh iya, Terus apa lagi? kan tadi tuh aku sempat cerita aku sempat deket sama cowok yang waktu itu. Iya. Nah pengen, kan dia tuh sempat cerita aku tuh, dia tuh pengen ke rumahku. Nah kepengen pas aku mau lulus atau lulus kuliah atau emang pas semester akhir dia tuh ada ke rumahku datangin. Tapi kayaknya nggak mungkin juga sih, Iya, karena apa-apa emang kan. udah lost kontak. Ya kan, rencana tuh gak ada yang tahu. Gak tahu juga deh, kayaknya emang udah lost kontak sih. Bisa jadi kan, karena sepengalaman teteh ya, teteh juga kayak gitu. Ya kayaknya kayak gitu. Orang kita nggak tahu rencana ke depan bakal kayak gimana kan. Ya pengen balikan lah sama dia, kayak balikan tapi bukan balikan dalam hubungan, cuman emang deket lagi terus bisa Kayak nemenin. berteman lah, Iya. bersahabat lagi seperti dulu. Siapa lagi? Apa ya, Kayaknya masih banyak deh. sebenarnya banyak cuman bingung apa lagi ya. Gak apa sih. Kau udah? Kayaknya segitu dulu deh. Untuk sekarang berarti kamu tuh pengen nilai kamu naik, di akhir semester nilai kamu pengennya hampir sempurna, kemudian pengen kamu tuh setelah lulus kuliah tuh bekerja di PNS, orang tua tetap menemani, entah itu sampai kamu akhir, sampai kamu menua. Terus tadi tuh kan pengen orang yang
dulu pernah deket tuh kenal lagi sekarang. Oke. Nah, dari cerita yang kamu apa sih namanya, ceritakan tadi nih, banyak kan ceritanya ya, pasti ada judulnya atau temanya. Nah, menurut kamu nih, tema apa sih yang cocok untuk cerita kamu itu? Apa ya? Menurut kamu nih, kayak misal kehidupan suksesku atau apa aja, menurut kamu yang kayaknya ini cocok nih, tema ini bakal cocok nih, aku hubungi sama semua cerita aku. Kebahagiaan sasti. Oke, kebahagiaan pasti. Oke. Kenapa kamu memilih itu? Ya karena itu kan semua bahagia. Oh iya, ini happy ending semua ya? Iya. Nggak ada yang sedih-sedih. Oke, ini kan dari tadi kita sudah merancang nih cerita happy kamu, cerita yang kamu apa namanya, terjadi di masa depan, entah itu kejadian atau tidak. Tapi kamu sudah merancang cerita kamu sendiri ya, dengan tema kamu sendiri, kayak gitu. Nah, untuk sekarang nih, perasaan kamu, kalau misal kita skalakan dari 1 sampai 10, perasaan kamu ada di berapa? Kalau misal 1 tuh kayak down gitu, kayak benar-benar sedih, kesepian, dan 10 itu kamu merasa senang, happy. Kira-kira sih? 5. Kamu berarti ada di skala 5. Apa Antara 5 atau 6 berarti 5,5 gitu. 5,5. Oke, kamu berarti ada di skala 5,5. Apa yang kamu rasakan di skala itu? Masih ngerasa kesepian sih kata. Masih merasa kesepian. Emang sekarang emang ngambil tengah-tengah tuh karena emang nggak kesepian banget juga. Gak terlalu kesepian. Karena emang sekarang juga lagi sering di rumah gitu. Masih orang tua jadi udah. Ya, berarti kesepian banget enggak, bahagia banget enggak. Aku lebih kesepian karena nggak ada teman aja sih. Maksudnya kalau temen ngobrol kan masih ada orang tua, tapi kayak ngerti lah chatan kalau malam-malam atau gimana. Gak ada teman yang bisa kita kayak gitu, paham. Oke, perasaan apa yang kamu rasakan ketika ada di skala itu? Nah, kamu sih main game doang. Enggak, maksudnya perasaannya, emosi kamu. Emosi yang kamu alami. Emosi? Ya kayak kan emosi itu banyak tuh. Ada marah, ada kesal. Gak marah sih, biasa aja sih. Kira-kira emosinya ada di mana nih? Gak marah, aku kadang sedih doang sih. Aku cuma sedih ya. Oke, sedih. Nah, setelah tadi apa sih namanya, kita cerita nih, boleh teteh ulang lagi cerita yang kamu ceritakan ke teteh. Jadi kamu tuh merasa kesepian dan takut sehingga kamu melakukan hal-hal yang membuat kamu senang, seperti menonton, main game, dan scroll sosmed, yaitu lebih condong ke TikTok ya. Terus perasaan kamu di situ ada marahnya, terkadang ada marah, terkadang sedih, terkadang senang ya. Terus kemudian setelah tadi itu kita udah cerita ya bahwa apa yang terjadi di masa depan kamu tuh pengen IPK kamu naik atau nilai semester kamu naik, grafiknya naik. Terus di akhir semester kamu juga ingin mempunyai nilai yang sempurna. Kamu ingin setelah lulus kuliah kamu ingin menjadi langsung bekerja, pengen menjadi PNS, karena itu lebih apa ya, lebih terjamin juga kehidupannya ya kalau PNS kan ya tadi juga. Terus pengen orang tua tuh tetap menemani kamu sampai kamu tua kan. Terus pengen kamu tuh lebih dekat lagi atau dekat lagi, bersahabat lagi sama orang yang pernah dekat dulu. Nah, oke. Sebelumnya maaf ya, tadi tuh teteh lupa. Untuk tujuan konseling ini nih, kamu mau apa? Tujuan dari kita melakukan sesi ini sampai nanti kita selesai. Lebih bisa apa ya? Sedih sih, maksudnya tuh kayak kesepiannya berkurang. Iya, kesepian berkurang. Terus kan aku emang
emang gampang nangis juga. Nah pengennya tuh bisa nahan juga, kontrol emosinya tuh biar bisa kontrol lah trauma. Berarti bisa mengontrol emosi, Entah marah atau nangis, entah emosi apapun itu. Nah, boleh Teteh kasih pekerjaan kayak yang akan kamu lakuin ke depannya setelah kita nanti sesi. Oke, kan tadi kamu bercerita banyak tuh. Bagaimana jika cerita yang kamu ceritakan ke Teteh tadi dan rancangan cerita tadi, bagaimana kalau misal cerita itu menjadi kenyataan? Apa yang akan kamu lakukan? Jika semuanya gitu, wah cengar-cengir lah teh. pasti bahagia ya. Oke, bahagia. Tindakan apa yang akan kamu lakukan? Sujud syukur. Selain itu kayak kan sih pasti itu sangat-sangat bersyukur, sangat-sangat senang. Tapi tindakan sebelumnya nih, kayak kan pasti sebelum cerita tadi itu pasti adalah sebelum berhasil tuh ada titik di mana kayaknya ini berhasil nih. Kayak misal nilai, kayaknya saya dapat nilai sempurna nih, karena IPK saya di semester ini udah hampir sempurna. Nih, kenapa kamu tindakan apa yang kamu lakukan ketika nilai kamu seperti itu? Dan apa yang kamu tuh lebih berusaha? Apa yang kamu Kalau dibangun berusaha ya pasti lah ya. Terus kayak untuk kedepannya nih, apa yang akan kamu lakukan biar cerita kamu tuh terwujud? apa ya? Apa ya? Ya kalau misalkan untuk nilai ya pasti kayak belajar gitu kan. Belajar berarti ya. Kamu tuh berarti lebih belajar. Tapi oh iya belajar. Terus ya fokus lo waktu ini materi di kelas. Fokus kuliah gitu ya. Waktu matkul berarti kamu lebih fokus. Terus apa lagi? Apakah ada lagi? Sering aktif sih di kelas. Aktif dalam Bertanya, menjawab. berarti kamu pengen lebih aktif ya. Aktif di kelas. Terus apa lagi? Udah paling kalau buat nilai ya. Untuk hal lain? Ada barang tua ya. Jadi anak baik lah ya gitu. Ya, jadi kayak penurut ya. Ya. Jadi penurut. Terus apa lagi? Jangan sering minta jajan. Karena kalau itu karena kita juga kebutuhan ya, tuh mah. Ya. Tapi jajan aku nggak kira-kira sih. Ya, berarti lebih Mengurangi. Oke. Bisa kamu lakuin semua itu? Kalau buat jajan kayaknya nggak tahu sih. Ya, bisa berusaha kan dari sekarang kayak oh ya saya harus irit nih. Terus apa lagi? Berarti kamu bakal belajar hemat dong mulai sekarang. Ya juga. Nah, kalau duit jadi kumpul pasti buat top up. Ya, berarti akan belajar. Tadi kan jadinya banyak tuh. Jangan berkurang kan? Diusahain. Ya diusahain. Oke. Udah? Ya Ada hal lain? kalau buat sama cowok itu nggak tahu sih, nggak ada kayaknya. Karena kita nggak tahu ya kedepannya bakal kayak gimana. Cuma kita balikin lagi masa ke depan. Iya. Jadi hanya waktu yang menentukan. Oke, mungkin sesi konseling ini selesai ya, kita akhiri. Untuk sesi yang selanjutnya kira-kira mau kapan nih? Kalau minggu depan, oh ya minggu depan sih, Di hari apa mungkin? antara Selasa apa? Kamu kayaknya ke sini berarti Selasa Kamis atau antara Jumat Sabtu lagi gitu ya? Oh, Selasa Kamis. Atau Jumat Sabtu gitu? Kamis, oke. Berarti kita schedule lagi ya. Ya nanti Kita jadwalkan